Francesca dwi, a dwi'n cyflwyno ar raglen newydd y sîn ar S4C. Mae'r sîn yn raglen sydd yn dathlu'r celfyddydau yng Nghymru. Yn y gyfres yma, ges i y cyfle i siarad efo beirdd a pobl sydd yn sgwennu gwahanol fath o lenyddiaeth. A nes i wir mwynhau hynna achos dwi wrth fy modd efo darllen a llyfrau. Oedd o'n anhygoel. Mi nes i ddechrau dysgu Cymraeg dros 10 mlynedd yn ôl erbyn hyn, pan o'n i'n tua 16-17 oed, trwy wneud lefel A ail iaith yn yr chweched dosbarth. Yna nes i symud i Fangor yn y gogledd, ond wrth gwrs o'n i dal isio parhau efo dysgu Cymraeg. A wedyn, o'n i'n lwcus iawn achos ges i'r cyfle i gystadlu mewn cystadleuaeth medal y dysgwyr i'r Eisteddfod yr Urdd 2019. Ac o'n i'n lwcus iawn nes i ennill yr cystadleuaeth yna. I rŵan yn siarad mwy o Gymraeg na unrhyw iaith arall. Dwi'n byw fy mywyd trwy'r Gymraeg a dwi'n mor hapus am hynna achos pan nes i darganfod y Gymraeg, nes i darganfod fi fy hun. A dwi'n uniaethu fel Cymraes ac Iddales falch iawn. Mi fyswn i'n deud i unrhyw un sydd yn dysgu Cymraeg neu sydd yn meddwl am dysgu Cymraeg i beidio bod yn ofn. Mae dysgu iaith yn broses hir, mae gallu bod yn anodd, ond bod o'n pwysig i fod yn amyneddgar. Mae'n taith a phroses hir, ond mae'n werth o. A hefyd mi fyswn i'n deud i gadw'n positif. Dyna di'r peth pwysica. A jyst i fwynhau bob eiliad o'r profiad achos mae'n gallu bod yn arbennig iawn. Profiad bythgofiadwy, bod yn rhan o'r raglen arbennig yma y sîn a gael y cyfle i gyflwyno ar S4C. Rhywbeth swn i byth di coelio dros 10 mlynedd yn ôl pan o'n i'n dechrau dysgu Cymraeg. Mae wedi bod yn broses anodd weithiau o ran hyder, colli hyder, magu hyder, ond mae wedi bod yn anhygoel. Dwi just i gwirioni efo'r holl peth. Dwi'n meddwl dylse pobl gwylio'r raglen y sîn oherwydd mae wir yn dangos faint o creadigol ydyn ni fel gwlad. A'r pobl sydd wedi cyfrannu ato fo, oh my gosh, maen nhw mor ysbrydoledig. Mae jyst yn ysbrydoli chdi i fynd allan a wneud rhywbeth creadigol. A da ni gyd angen hynna weithiau, felly gwyliwch y sîn os gwelwch yn dda.